tere , see on Rebirthi kolmas episood ning no ma vahepeal siin lihtsalt kaevandasin pikamaa siukse toru . Aga jah , ma lihtsalt kaevandasin , onju . ja noh , ma lihtsalt kaevandasin , onju . aga igatahes ma leidsin seed coal'i . mis tulin siia cave'i , seed coal'i . ja sealt coal'i , okei , seal , nii  aga noh , ma vahepeal siis leidsin siit vahest teemante . Siis tegin nendele enchantitud asju . Armorid peaks ka tegema ironist . Enchanting table'i tegin , ma leidsin need village'i ka , mida ma võin hiljem näidata . Ma plaanin selle välja kaevata , selle tee siit maalt , kuni selle village'ini . ning , mis see oli ? Selle village'ini ja siis sealt tee välja kaevata . Aga siin on tõsiselt palju coal'i . ning ma arvasin muidugi , et ei viitsi minu kaevamist vahtida , sellepärast ma ei rekordinudki . vahepeal tapsin natuke moobe ka , et XP-d saata , et see on ikka päris hea enchantiga pikaks . aga selle saab ilma bookshelfideta teha , kuigi ma village'ist leidsin bookshelfi . kaevame siis , siin taga on laava . oh kurat . Sorry , ma ei taha ropendada . ja siit kõrvalt leidsime veel ironit ka . kas zombi kukkus ? Hi zombi , don't you feel me to see you ? Ma enchantide sword töötab väga hästi . kuigi see on ainult mingi sharpness 2 . Zombi . Bombi . Sorry , ma kuulasin vahepeal muusikat ja see kukkus zombi laabasse , kes mind lõi . teen korraks väikse pausi . Kadripäeval sain palju kommi . sain seest  väga väikesed tiktoki pakid ka . Võite otsida mingit small tiktok packs või mingit mikro tiktok packs . aga nüüd tuleb ohtlik osa . You did that , you will get banned from this server . Banned , you are banned . Bang from the server . Your bang , you will not give me revenge . This sound won't make bad things . My English is bad . Come on , sa ei otsa ! Stand up ! Do you wanna see some water ? See some water . Hey , Herro Brian , don't do that thunder sting . Thunder sting . Oh , I want to go up , let's see , did my house burn down already ? I want to see , did my , oh , spider , how did you spawn here ? Bad spider , bad . If someone is bad , then I will kill him . Oh , ma nägin valku ja siin kõik vilkus , kõik vilkus , saage elu inimesse , kõik vilkus , vilkus , vilkus . jälle vilkus taevas , kas kuskile lõi valgu sisse või ei löönud , kohe saame teada pärast pausi . paus , ostke see pikaks . paus läbi . Hõmm .
guy is such a noob. He can't hit me with his big axe. Kuten varmaan mitään, siis mulla on cobblestone ja station scene. Ja muu siis se, gravelin muu siis se. Ja siinä on enchanted table, millä mä tekin. Miks teille villagesit kannatatte? Kõige parem mõte on ikkagi ilma armorite öösel välja minna villagesse. Kui mul oli mäng faari peal, siis ei saanud ma üldse mängida rekordides. Praegu mul on isegi rohkem kui faar. Mul näegab küll päris kõvasti, aga siiski mängite. Mulle siiski vihma ajal meeldib. Aga igaks juhuks panin ma vaiksemaks. Tahu. Aga vaatsega, millest see ole kaugeli? Ja me saame see creeperi ära kasutada, me oleks pidanud Flint & Steeli võtta. See, kes saab creeperi tahku vasta, uuest 1.7. Lisad klikid creeperi peal. Koos Flint & Steeliga. Teeb parem kliki. Ja siis creeper lendab ähku. Ja akkureetamise alt ei saa liikuda. Päästa ennast oma pered. Osta uus teodara 10-2000 ja veida 10-2000. Jaa! Ma põgenen! Zombi tuleb järgi! Teleport! Sinna viskam see maa sisse teleporti! Jes, siin pole vihma! Võjata kõrge! Vihmi ei ära! Ja võlud riknete. Oi, kas sa pole ilus lill? Oi, ta sõide tolile peal. Kas pole ilus pikk tallgrass? Ah, sõide ta tallgrasside peal ka. Kas ei ole mida ilus väike tallgrass? Ah, seal on pole! Ja siin on see village, mida ma leidsin. Ma arvasin, et ma ei leiasta nii kiiresti, aga tuleb välja, et leidsin. Kas ma vahetan kommi? Aga ma ei taha draakoni masika, ma ütlesin sellest kommi, aga ma võtsin selle praegu ja ma ei saa midagi muud teha. Creeper! Taas teil on raabatud! Set on miinus 1907. No!
töissä 4 tükikoossa. Nyt on 3, mä lähden tapsin ära. I found diamonds! Eikö siis mä olen takasi, niinkö mun onnistus laavaakaan surma saada. Niinkö mä siis tekin entälle sellään aidan pikaksi ja tulin takaisin siihen. Niin mä vatsin vielä koordinaattakaan niin, että mä pidän 150 metrit vielä kaivantama. Että joutaa siis sinna buktiin, kun se on videos. Pärs pikku maaka, paljon midagi. Kaivantaa maironit. Tafuksel on spoiler ja skeleton fightisid sen ennen ja nagu väga imelikud hääled tulid ja... Wow, mida tõesin teda, ta ootab peksa sadama! Seal siis see spoiler oligi. Meie toitu jäi onneks natuke ikkagi alles. Kuulsin mingit häält. Ma kuulsin mitu korda seda viletsite häält. Thank you for carrot, but I have too many carrots. Oh, mul on ainult pool harti. Kodu juba paistab, hulluka näitab alla. Kõik juba meil paistab, hulluka näitab alla.
Sitten tänäs treba se Reverdi episodi. Aitäh katsit ja subscribe, like, comment. Sae liha! Subscribe, like, comment. Niin hea taiga. Sae liha! Sae liha! Omi tõelli, ma praegu streamin Twitchi vä. Streamingi. Kui sul rämedalt väab, siis võid ka tulla Reverdi serverisse. Lisa kirjuta kommentaari, et mina sooviksin tulla ja looda, et kõik läheb paremast paremini. Kui aga ei lähe, ei saa sa sisse. Like, comment, share.